Ekipa konjunta kontinua hala'o operasaun la'o kalan iha Dili laran, hodi garante situasaun hakmatek ba komunidade sira. PNTL liuhusi Komandu Munisípiu Dili hala'o operasaun ida-ne'e bazeia ba orden operasaun konjuntu husi F-FDTL ho PNTL, ne'ebé kalan-kalan hala'o operasaun hodi garante situasaun hakmatek iha Dili laran. Iha operasaun ne'e, Komandante Orlando tun direta ba terrenu hamutuk ho membru sira no komandante eskuadra sira halo liña koordenasaun hamutuk ho F-FDTL no kalan-kalan sira la'o ain hala'o patrullamentu iha Dili laran. Ita hotu-hotu akompaña, ita hotu-hotu akompaña munisípiu Dili, i ha'u mós la'o kalan, la'o kalan to'o madrugada sira-ne'e para atu observa situasaun jerál iha munisípiu Dili. Ita iha ona orden operasaun tarefas konjuntus husi forsa rua ne'e, PNTL, F-FDTL, ne'ebé iha taktikalmente ita-nia eskuadra sira, ita-nia komandante eskuadra sira halo liña koordenasaun hamutuk ho ita-nia amigus F-FDTL, atu nune'e kalan-kalan sira komesa ona la'o halo patrullamentu, bazeia ba orden operasaun konjuntu ninian, ita kalan, ita sempre la'o hamutuk, patrulla ain hamutuk, para atu bele halo prevensaun ba krime sira ne'ebé maka mosu iha ita-nia munisípiu Dili. Iha sujestaun ita hasoru ema barak. Ita hasoru ita-nia joven sira, dala ruma joven sira ne'ebé maka konsumu alkohol iha espasu públiku. Ida-ne'e maka dala ruma ita fó halo katekeze ka ita fó hanoin ba sira para atu nune'e sira labele kria konflitus ka iha sira-nia bairru ka. Ne'e ita sempre halo komunikasaun. Halo komunikasaun ho ita-nia komunidade sira, ho ita-nia joven sira, atu nune'e sira bele evita ka redús ba krime sira ne'ebé maka sira halo. Nia mós husu ba públiku labele konsumu alkohol iha tempu kalan iha estrada públiku, no husu mós ba joven sira labele hamriik iha estrada to'o kalan boot, tanba bele hamosu perturbasaun iha dalan sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.